Y Bala di colli 7 o'i 8 gêm ddiwetha, rhediad hynod o sâl o syried safonau chael Colin Keaton dros y tymorau dwytha. Os yna gyfle cynnar yma i Chris Sargent, Sargent ar ergyd. Syth i ddwylo Dave Jones, Sargent sy'r fenthyg o'r Drenewydd. Denny at Craig Williams. Williams cael ei wthio'r llawr, dim trosedd yn ôl dyfarnwr. Ac yna mae'r gecrydd yn cael ei rhoi ffordd arall gan Gavin Townsend. Oedd hi'n edrych fel ta Hayes di gwthio Williams i'r llawr. Gecrydd i'r Bala ydy hi. Henry Jones i'w chymyti. Rhyw 5 munud i chwarae mae'r Barclaytham. Bel cael ei chwipio fewn a Venables yn penio heibio i Dave Jones yn rhoi'r Bala ar y blaen. Unfed gol ar 10 y tymor i Chris Venables. Oedd hi'n bêl hyfryd gan Henry Jones hefyd. Wel, nid y dechrau delfrydol i'r Drenewydd. All y cochion ymateb yn syth. Wel, lle gallu nhw, Joe Kenton i fewn i'r cwrt. Cyfle'r Drenewydd, Rushton ar peniad yn taro'r trawst. Wel, fydde hwnna wedi bod yn dipyn o gol. Eiliadau wedi'r Bala sgorio. Rushton mor agos i rwydo. Barnes at y capten Craig Williams. Nick Rushton y ffigio yn curo, Jones yn troi, yn cael ei lorio gan Smith. Ond dyw hi ddim yn cico'r smotin nôl Gavin Townsend. Dyfarnwr heb gael ei argyhoeddi. Cic gornel i'r Drenewydd. Craig Williams dros ben y golwr a Mitchell i gefn y rhwyd. Wel na, di'r gol ddim yn cael ei chaniatáu unwaith eto. Gavin Townsend. Penderfyniad dadleuol yn mynd o blaid y Bala. As gan e'n syniad pam fo honna heb gael ei chaniatáu. Leslie dros y gecrydd. Leslie mae'n isel a mae di curo Jones. Y Drenewydd yn gyfartal, 23 o funudau di chwarae. 5 gol y tymor gan Leslie ac mae'n gol hyfryd. Neil Mitchell, digon o le gan Mitchell ac Alex Fletcher hefyd i redeg syth lawr ganol cae. Rushton yn ei gosod i heibio i Jones. Ac ar ôl bod ar ei holi, mae'r Drenewydd ar y blaen. Chydig llai na hanner awr di chwarae. Unfed gol ar 10 y tymor i Rushton. A mi gymodd o honna'n dda. 5 munud i fynd hanner egwyl. Jones at Venables. Unwaith eto'r cyfuniad yna sy'n creu'r gol i'r Bala. Venables yn colli ddyn. Dwi'n meddwl na Jay Denny sy'n ei farcio fo. Ond diolch yn gwneud job rhy dda ar hyn o bryd. Sargent at Jones, y sodliad yn glyfar gan Jones. A Venables yn gadael y bêl redeg yn ôl at Henry Jones. Digon o le gan y chwaraewr creadigol. Jones yn ergydio, Dave Jones yn arbed. A Venables yn methu menteisio. Burke at Smith. Smith y bêl dros ben yr amddiffyn. Mae'n ras rhwng Hayes a Mills Evans. Dave Jones yn hir neb. A Hayes yn gwasgu'r bêl o dan y golwr. A gyda chwarter awr o weddill, mae'r Bala ar y blaen am yr eildro. 3edd gol y tymor i Mike Hayes. Gyda'r Drenewydd am golli am y 4edd gêm yn ôl yn ôl. Craig Williams. Jay Denny'n cynnig ei hun. O gan basti honna gan Denny rhyddhau Luke Bamford. Mae'r golwr y bell oddi ar ei linell. Ond Bamford yn methu manteisio. Oedd y syniad yn un da gan Luke Bamford. Pas wych, ond yr ergyd heibio'r nod gan y blaenwr. Yeah, we've been on a bit of a bad run, but the lads have done really well today in hot temperatures, and yeah, it was a good performance. Could have gone either way, but I thought we deserved a win in the end. Look, they've come here and I think they've lived off scraps all the game, and they've got themselves a win. But we're disappointed that the chances we've created, the balance of play, we thought we deserved to win the game, but we haven't done because we've switched off at crucial times, and we need to make sure now, going into next week, that we work hard to stop that. We've got a chance where we could alter the playoff game, but there's a long way to go then, and we need a few twists and turns from people, but we'll keep going, and like I say, it's a good win, and we move on to next week. Look, I'm not sure whether it's must win. We'll have to see what the games bring tomorrow, and then we'll look at where we are and see where we go. Look, we want to win every game we're in. We want to win today. Thought we'd done enough to win today, but we've probably just been done on the counter-attack. But no, look, we'll meet up. We'll go into Barry. Obviously, have done fantastically well this year. So we've had really good games against them so far, and we'll be expecting no different next Friday.